Guys, good evening. Aji date tu etu bypass la landslide la update di ase. Apni khan sabo pari ase. Pura rasta toh khotom hoise. Landslide toh upor para eman giri ase. Age te toh rasta bi bon hoise naki. Pura heavy traffic jam hoise. Etia toh sapha kuri ase. Ahine tahan he apni khan sabo pari ase. Eman dur hua na ase. Jam toh bishi lamba thaki ase. Bishi deri ora jam te bohine etia ola ase moikhan. Sabi, upor para ahi ase. Aro pani toh thik giri ase. Ena hoile toh landslide toh bishi hobo, apni khan sabo pare. Dukhi dukhi na giri ase. Gari duita cross kurile eman dikdar. Rasta la condition toh eman, apni khan sabo pare ase. Eman traffic jam ase. Upor tok bishi lamba jam ase. Tahan sapha toh kuri ase. Kam khan toh thik kuri ase. Upor rasta para bi jabole pare, hoile bi olop dikdar ase rasta toh. Tete bi mati nami jai ni.